Abang Bo, ane sering ketemu orang sukses, orang luar biasa, orang yang kehidupannya luar biasa. Ternyata apa? Dia ngerti makna apa yang dia kerjain, dia ngerti apa makna yang dia lakuin, dan dia ngerti apa makna yang dia ucapin. Ya, apa yang dia ucapin dia ngerti benar, apa yang dia kata-kata itu dia ngerti benar. Makanya ketika ada pertanyaan buat dia, apa yang dia katakan, dia memberikan jawaban yang cakep luar biasa perfectnya. Ya, makanya di Balai Bangji kita ngimplang kata biar kita bisa ngerti apa kata yang kita ucapin, biar pesan kata yang kita sampaikan itu bisa nyampe ke orang yang ngedengerin. Yuk, kita ngimplang kata, kita cari katanya, kita cari artinya, kita cari mananya, kita sampai dapat hikmahnya. Dan kalau kita dapat hikmah kata itu, satu kata aja yang kita bisa dapat hikmahnya, kehidupan kita akan berubah menjadi luar biasa. Apalagi banyak kata yang kita punya, ya.